Tere ilusad pühapäeva hommikud. Kell on 12. Väga entusiastlik. Kell on 12.33 ja me oleme jõudnud Bauhofi ette. Me läheme käime, teeme oma esimese shoppingu ära ja mulle tundub, et homme siis esmaspäeval on nagu siuke esimene suurem, tõsisem tööpäev, kus me päriselt saame oma nagu augud ära lõigatud ja hakata juba vaikselt keevitustööde peale mõtlema. Sest töö pressib räigelt peale nagu. See on massiv. Aga me nüüd läheme poodi. Leidsid õigeda? Tundub. Tundub. Kas me leidsime oma esimese asja praegu Stuborvi? Miks Bauhofis alati kauem aega läheb, kui planeeritud? Mm-hmm. Kas oleme valmis ehitama minema? Absoluutselt. Nii, palju kell on? 19.54. Mm-hmm. Mis kell meie tööpäev täna hakkas? Kell ma kodustada teeme? 11.30. 12 olime siin. Jep. Nii et päev veni selle suhteliselt pikale. Me oleme siin üksi, totaalses üksinduses, pimeduses, väljas tormab, nina lapab tatti, aga meil on väike progress toimunud. Hommikul Bauhofi minnes oli küll väga suur hirm, sest me ei ole kunagi metallkarkassi ehitanud, aga nüüd kui said nagu soone peale, siis nagu suur lego. Ja täiega. Näitame tulemust ka. Jep. No imeline. Üks sein on tehtud. Üks lagi on tehtud. Jah. Ja homme... Hakkame auke lõikama. Homme hakkame auke lõikama, jah? Väga. Hiljaga. Ja tööd. Nüüd, kus siis need karkassi vööd on pandud juba lakke, siis järgmine töö on lõigata karkassi posti mõõtu ja vöödiga kinnitada. Kogu kraam on meil siin. Siin on meie spetsiaalne lõikamise pink. Siin on üks teist. Väga mugav. Vedele. Kuna meil markerit ei ole, siis peame... Meie joonlaud on täpselt see piir siin. Nii, aga nüüd jalg peale. Midagi ei liiguks. Valmis jah. Valmis. See on lõigatud, kus tuleb panna üles lakkara. Meil on raam! Aitäh! Mille pärast? Sest ma ei taha üldse jätta siin üksinda. Aga hakkata kogu, kai! Head sünnitamist! Ok, that's too much. Mitte lihtsalt sinu sünnitamist. Jah, aga kui ma tulen tagasi, siis on kodu valmis või? Mille sa tuled? Neljapäeval. Natuke lükka edasi. Jah. Tšau. Tšau, Kallis. Tšau, näeme neljapäeval. Oi! Seal ta läheb jooksuga. Ja nüüd tagasi... Eitama. Jehti mõgus on pime. Nii, vaatame siis teine päev. Kolmas päev. 17.37. Tööriistad on koos ja tänaseks päevaks lõpetame. Ütleme nii, et juba läheb kiiremini ja hakkab väike siuke loogika tekkima asjas, et siit saab ainult ju kiiremini ja paremini edasi minna. Aga nüüd... Nüüd lähme koju Aleksandrile järele ja siis
sõidame koju tänaseks. Homme jälle. Tšau! Tere hommikust! Enam ei ole küll tegelikult hommik, aga kell on natukene kahte. Teisi päev ja mina just jõudsin Rakverest Ülemiste Citysse ja nüüd ei ole muud kui hakkan ehitama. Marianne on Soomes, Aleksander on lasteaias ja mina hakkan tööle. Jaas! Aga nüüd ma hakkan esimesi katsetusi tegema selle suure seina välja lõikamisel. Et kuna me veel aknaid ei tea, neid me lõidata ei saa, siis me vähemalt teame, et see suur sein siit poolt ja siis teisest konteinerist vastu, et need saame nagu ära lõigata. Lõikid on tehtud. Läheme edasi, päris põnema tegelikult. Ei ole üldse nii raske, kui ma arvasin. Maja on valves. Kohe vaatan palju kell on. 21:17. Täna sai siis suhteliselt pikalt ikkagi lastud. Aga nüüd koju magama ja homme hommikul kohe uuesti jälle. Ei muud kui hea tööd. Tere hommikust! Käes on neljapäevane päev. Laupäevane tähtaeg läheneb meeletu kiirusega. Eilne päev oli esimene selline, kuidas ma ütlen, väike motivatsioonilangus. Et oli terve päeva siin, aga eriti nagu mitte midagi ei jõudnud teha. Või noh, tundus vähemalt mitte midagi valmis ei saanud. Aga täna puhuvad uued tuuled. Lõpude lõpuks peab ju selle ikkagi valmis saama. Nii et ei muud kui tuleb tööle asuda. Ja siis, jah, nii ongi. Läksime. Oi kui on tagasi kaupikus olla. Kaupikust on saanud minu uus lemmik kohta.
Õnneks ei ole homme hindamine. Palju meil aega on? 1.24 tundi veel on. Jah, 24 tundi pärast kui palju saame. Palju kell on? Kell on 1.20. Mina isiklik olen ainult 3.5 tundi siin olnud. Mõned tublimad on vähe pikemad. Ma ei mäleta, mis kell ma hommikul tulin. Mingi 10 ka. Okei. No võt. 10 siia, jah. Aga lähme magame välja ennast siis. Täna ei saa 8 tundi. Saan. Ära isegi unista. Saan. Kogu see eksperiment läheb minu jaoks väga kiiresti kändeliseks, kui ma ei saa oma 8 tundi magada. Kõik nagu eelnevad hooajad on lihtsalt nagu rets, ma ei ole nõus. Aga siis... Hommikul ja näeme hommikul. Copyrighti kui vaadata seda. Alati ma tunnen ära esimese talvepäeva lõnagu kell 4 juba õhta. Mulle meeldib päike mine pilve, mu sisemised leegid ka posta ja samat pildis. Mun nagu ritalin peeglil, sügan kõhtu kui kitarri keeli. Kui on võimalik pikali seedin, talveks saab vatsa kui auhinna peedi. Lukustame lõpuks selle alukare gaiti, paet läheb kinni kui alaveri mati. Su näki taas rabedala jääle viin. Aukude lõikamisega ei ole veel kõik. Ikka jälle tuleb ette, et tuleb mingi uus auk, mis veel lõigata. Kui on midagi meelest ära läinud. Asume tööle. Asume tööle. Jaas. Shameless, vä? Natuke tolmuseks sai. Talvel on magada hea. Nagu karu end välja ma toast ei vea. Talvel on magada hea, ain tantsu peal ma lähen, ma tean. Ikka veel rõivistus, juba olen higine ise. Siia tõin vist just jäkku nüüd litise. Tehvandi ja kuutsemägi, silmad kinni puudest läbi. Talve rõõmu kuni külm, sinine on tille, just kui... Ma tead, vä? Ma arvan. Ma arvan, et kell on mingi 9:30. Oota. Kell on 21:23, kell on 9:30. Väga hea. Ühesõnaga, arvasime, et saame normaalsel ajal ära, aga ei saa. Tuli välja, et kõik on vale. Terve magamistoa elekter. Aga see siin on vist suht õige. Poistab nagu mingi krussis, ma ei tea, mis siis. Aga loodame, et on loogiline. Ühesõnaga, meil on siis jooksmas suhteliselt mingisugune 10 tundi jälle. Aga loodetavasti täna poole ööni ei lähe. Tahame selle elektri juhtmed või nagu kaablid võetud saada. Kas midagi on veel teha siis või? Jaa. Mida? Kõik. Ei ole kõik. No nii, kell... 11 on meil selline seis tehtud, mostly. Et siis võib sisse... Oi jumal! Võib sisse kolid ühesõnaga. Varsti saame juba veeta siin sees, mulle tundub. Meil on valgus selja taga. Meil on valgus näost ka? Tundub. Nii väh? Jaas. Nüüd on ikka seal ka. See on näos jõne. Aga... Jah, me oleme homseks võistluspäevaks valmis. Absoluutselt. Aga selge. Me oleme homme. Ja tööd. Ja tööd.